Sí, la verdad es triste, y también, pues, por lo de la competencia, sí, siempre ha sido muy fuerte. Tenemos ya años, compitiendo por poder estar, por poder participar y, bueno, ahora me toca aprovechar la oportunidad. Sí, la verdad que sí. Creo que tengo clarísimo ese sueño que tengo de estar en la Copa del Mundo. Primeramente, Dios, haré mi mayor esfuerzo cada que tenga oportunidad de venir, de demostrarme hacer en la mejor manera las cosas. Y bueno, primeramente Dios, Él ya dirá el poder estar o no en el Mundial del 26. Kevin Álvarez, que busca un lugar como lateral derecho en el equipo mexicano, y Juárez, que lo hace muy bien como defensa central. Vamos a completar la frase. José Ramón, buenas tardes. Saludos, Beto, saludos. Saludos, ¿cómo estás, José Ramón? Saludos. José Ramón. José Ramón. Bienvenido. Párroco. Hablo como un párroco. Oye, antes de completar la frase, ¿tú viste en vivo los partidos del Mundial de Chile, ahora que estamos con el Mundial de Chile sub-20? No, los vi al día siguiente en blanco y negro. siguiente. Blanco y negro. Telesistema mandó una unidad móvil a Santiago de Chile y de ahí la trasladó a Viña del Mar. Se grababan los partidos y se pasaban al día siguiente en la noche. O sea, 24 horas después. 24 horas después. Pero tú ya sabías el resultado. Lo oías por radio, claro. Lo oías por radio, ya sabías el resultado. Daban la cinta. Pero querías ver el partido. Cinta de videotape. Lo querías ver. Querías ver el partido, claro. Que le ganó ahí México a Checoslovaquia. Le ganó a Checoslovaquia 3-1. Cholo Los Díaz marcó el primero, el segundo lo marcó Alfredo del Águila y el tercero Héctor Hernández. Héctor Hernández. Perdió con España 1-0. El Royfer era el portero, gran portero. Sí. Peiró marcó el gol de España. Sí, perdió con España 1-0. Y con Brasil perdió 2-0. 2-0, perdió con Brasil. Y 2-0 con Brasil. Sí. Gol de Pelé que se lesionó. Gol de Pelé y lo seleccionó en ese partido ya. Y ya Es el día no en volvió que- a jugar, jugó a Marildo en su lugar. Sí. Gran jugador. Aquella escapada por el lado izquierdo De Gento. de Gento, que termina en el gol del equipo español. Un centro. Carvajal le grita a Jauregui, déjala, cabecea a Jauregui, se la deja a Peiró, pero remata y hace el gol. Es la prehistoria del fútbol, Julián. 1962. 62. Bueno, ahora sí, a ¿Quién completar. gana ese mundial? ¿Cómo, perdón? ¿Quién gana el mundial? Brasil. Brasil. Claro. Allá en Chile 62. Vamos a completar, pedirte, Julia, que completes la frase. El Ya jugador. sé, Julia, lo que va a decir, ya sé. Kevin Álvarez, seguro. No, cambié. Es que me copió la ¿cambiaste? tarea Héctor. Me copió la tarea Héctor y entonces tuve que cambiar mi respuesta. ¿La cambiaste? ¿Yo ya había dicho Kevin? Había dicho Kevin Álvarez. ¿Cuál es el pero- jugador que más tiene que demostrar? Mira, yo me voy a ir con uno que era seguro siempre en las convocatorias de selección mexicana, que se fue cayendo y que ahora se le vuelve a abrir la puerta, Luis Romo. Luis Romo, por lo que ha mostrado en Chivas, estuvo en el Mundial del 2022, era un Ha hombre... levantado su fútbol. Ha levantado muchísimo. Me ha gustado mucho, José Ramón, lo que he visto Luis Romo liderando esa línea muy de bien, tres muy bien. Qué bueno. del Guadalajara. Y creo que ahora que se vuelve a abrir la posibilidad en este par de amistosos, es la oportunidad de Luis Romo para demostrar en selección lo que está haciendo con Chivas, recuperando su nivel que tanto Ahora yo señalamos te había pregunto, bajado. Julia, Luis Romo, ¿dónde? Porque en Chivas está jugando de libre. Pero en el mediocampo. No sobra, Luis Romo no sobra en la Pero Luis selección. Romo en Puede ser el selección Luis siempre Romo ha sido media punta de volante. Cruz Azul. No, nunca ha sido central en selección. Y en Chivas está haciendo defensa central. Por eso, pero puede jugar como No, mediocampista. puede jugar de también. volante, claro. Sí, o Yo sea, creo que él como lo hace hasta jugaba en mejor. Cruz Si Azul. Edson no anda bien, Luis Romo. No, yo creo que Eric Lira ya le está ganando la batalla a los dos. Sí, pero puede estar también Pero fíjate acompañando la un poquito más adelante. La dualidad o la plurifuncionalidad que te da Romo. De los 5 cambios que hace Milito el fin de semana ante Pumas, 3 fueron defensas centrales. Sí. Aguirre, Tapias y el Tiva. 3 defensas centrales. ¿Por qué? Esos 3 Porque cambios. tienes a un tipo como Romo Que puede jugar de volante. Te hace todo. que hace todo. Te orquesta la salida, salida. y llega y De pisa contención, lo que el dice último Julia, tercio de de la cinco, de cancha. Y aún así Puede metieron jugar 3 de media centrales, punta, concedió un penalti al final. Sí. Y parecía que Romo estaba ya fuera de la selección mexicana. Justamente, bueno, se sube a esta convocatoria, una convocatoria que está, eso es cierto. que está manchada, bueno, no manchada, no quiero decir esa palabra, pero hay muchas lesiones, ¿no? Para el Vasco Aguirre, para esta convocatoria, para esta fecha FIFA. Yo lo veo como la oportunidad perfecta para que Luis Romo Vuelva. vuelva Se o haga consolide y se puntos consolide. para poder regresar a la selección Tiene mexicana. excelente técnica, es un buen jugador. Está levantando otra vez su nivel y lo veo como una buena Pero ventana. no elegiste mal, elegiste muy bien. ¿Verdad? Es muy buena opción. El jugador, José Ramón, que más tiene que demostrar es. Para mí, Quiñones. Claro. Coincido. Quiñones, También pasa indudablemente. No ha mostrado nada con la selección. Sí. Tiene que demostrar por qué es naturalizado y por qué lo traen desde Arabia. Fíjate. Aprovecho, ya que dice José Ramón a Quiñones, yo también creo que Quiñones, que es uno de los 2
naturalizados en esta convocatoria, Berterame y Quiñones. Sí, yo creo que es la última llamada y La última si llamada. me apuras, no lo veo en el Campeonato Mundial. No, es que no a Quiñones. hay un sitio ideal para Quiñones, no hay. Sí, en el Atlas, ¿te acuerdas cuando jugaba con Furch? Pero era No es el caso de la era un selección mexicana. sistema que jugaba el Atlas muy bien. Exactamente. Venía al centro, cabeceaba Furch o cabeceaba Quiñones y salía Furch. Sí, por el lado izquierdo o por detrás del centro delantero puede jugar. ya lo No vi. funcionaba, Con Carlos hoy tenía no trabajadísimo. funciona. Yo también ya lo veía descartadísimo, a mí sí me sorprendió. Me llama la que atención que lo haya llamado para esta. Pero ha dicho el Vasco que lo quiere volver a ver Este y que par de no partidos. descarta otra vez ponerlo justo lo que dice José Ramón, con 2 puntas y uno de ellos sea Quiñones. Lo dijo hoy el Vasco. Para ti, Adal, ¿quién debe estar a como dé lugar? Para mí Jorge Sánchez tiene que levantar la mano. Demostrar, perdón. Demostrar, sí, Jorge Sánchez. Porque la gran duda que sigue teniendo el Vasco es el lateral por derecha. Es la gran duda que tiene. Con la lesión de Huescas, claro. Huesca está descartado. A mi entender, Reyes tendría que ser el Que titular. Huesca sí va a ser titular. Yo creo Sí, que se Huesca sí va a perfilaba ser Es para que ello. ya estaba encaminado para ser el titular, Sí. José Ramón, qué mala Y noticia. por eso yo creo que Jorge Sánchez tiene que levantar la mano para que si el titular es Reyes, Jorge sea la alternativa. No le quiero quemar la respuesta al señor Huerta, pero el que va a decir el señor Huerta, ya está. Para mí no tiene oportunidad y por eso mismo Jorge Sánchez tendría que... El que va a decir Huerta, ya sé quién es. Ya sé quién A ver, es. Héctor, A ver, todos los que han dicho ustedes, el que más tiene que Luis demostrar. Romo, Quiñones, Jorge Sánchez, han estado siendo convocados. No, Quiñones no tanto. ¿eh? El que yo les digo, Romo ya no había Kevin estado más Álvarez hace convocado. cuánto que no era convocado. Sí, regresa. Entonces, Kevin Álvarez ahora ante la lesión de Huescas es su último tren. ¿Lo tomas o lo dejas? Si en esta oportunidad no gana una repetición de otra convocatoria, no el lugar, todavía no va a ganar el lugar, pero que el Vasco lo vea en corto, que diga, caray, mira, sí me puede responder en esta Para opción B, ¿no? opción B, pero Sí. cuando el equipo tenga que atacar. Este te sirve mucho por el lado de... Pero no defiende bien. No, exacto, pero cuando tengas que atacar con un rival más débil, ahí tienes esta vía de acceso a través de Kevin Álvarez, porque atacando es muy bueno. Yo diría que es el mejor lateral atacando. Sí. Defendiendo no. Y se perdió un poco en su carrera, ¿no? Bueno, pues es Un que andaba poco. con su Mucho. Bastante, sí. Lo vas a ver marcando a Luis Ríos el fin de además, semana. A Luis Ríos, ¿eh? Claro. Además, Que juega en un gran equipo. sí, además él estaba, acuérdense que muy en la fiesta, muy acá en las redes sociales, tal. Hoy tiene un nutriólogo personal, un fisioterapeuta personal, trabaja en las mañanas en el club, en las tardes trabaja él solo. O sea, ¿ya dejó la fiesta? Dejó todo ahorita porque Ok. quiere concentrarse en la última posibilidad que tiene para el Mundial. Por eso es muy importante este llamado para él. Él es el que para mí se juega todo ahorita. ¿Su mejor momento fue en Pachuca o en el América? No, en Pachuca. En Pachuca jugaba muy bien. Ahí jugaba bien, sí, claro. Fíjate, ¿hace cuánto? Sí, ya hace cuánto tiempo, ¿no? ¿Unos 3 años? Yo creo que sí, con más de Más 3 o años. menos. Pues nutriólogo y entrenador y todo, porque yo lo veo por debajo tanto de Jorge Sánchez como No, de pero Israel. ya está Reyes. recuperando, ya está jugando con América. Y también coincidió la lesión de Dago Espinosa. Que de hecho yo a quien Era pondría Dagoberto, a Reyes. Dagoberto, sí. Centrales Montes y Vázquez, por izquierda Gallardo y por derecha Israel, Reyes. sí. Yo pondría a Reyes. Sí. Reyes. Pero comprendo que Kevin y Jorge van a pelear, Es una ¿no? alternativa, Reyes. Que aparte Reyes tiene esa Puedes jugar capacidad también como central Reyes. de Sí. interiorizar, de ir y jugar Claro, por sí, dentro. Porque ni Reyes ni... Gallardo, No, el otro central que tiene el América. Montes y Vázquez, Juárez. Juárez tienen opción para ser titulares. Titulares. No, Reyes sí. ¿Eh? Israel No, Reyes. pero como centrales. Pero Reyes no estuvo en la última convocatoria, no lo llamó el Vasco. También algo pasó Pero yo ahí en creo que Copa es el Oro. uno, ¿eh? Sí. Algo pasó en Copa Oro. Vamos a ir con León Lecanda, que tiene la información de la selección mexicana. León, gusto en saludarte. Muchas gracias, Beto. Fuerte abrazo en Enfocados desde el Centro de Alto Rendimiento, donde este martes la selección mexicana tuvo su segundo entrenamiento de la semana con miras a los duelos amistosos del sábado contra Colombia en Dallas y el próximo martes en Guadalajara frente a la selección de Ecuador. De hecho, el entrenamiento no hubo acceso para los representantes de los medios, pero sí para los aficionados que recibieron a través de las marcas patrocinadoras una invitación. Y ahí una seguidora del Tri hacía una broma con Javier el Vasco Aguirre, le decía: no permitas que esta famosa bebida, este ron, llegue a las manos de Gil Mora, la estrella juvenil del fútbol mexicano. Y bueno, el Vasco se lo tomó con mucho humor, dijo que estaba muy sabroso y que eventualmente, llegará, ¿no?, al paladar de Gil Mora, que por cierto está con la selección mexicana sub-20, que esta tarde buscará el boleto ante Chile para los cuartos de final de este Mundial sub-20, y que no estará Gil Mora en la convocatoria del próximo mes para el Mundial sub-17. Fuentes nos han confirmado que es muy probable que regrese a la fecha FIFA de noviembre para medirse a las selecciones de Uruguay y Paraguay en el cierre de este año 2025. Un fuerte abrazo, compañeros. Regreso con ustedes.
León, muchas gracias por la información. Efectivamente hay varias bajas del equipo mexicano. No está Raúl Jiménez, no está Alvarado, entre otros, ¿no? Beto, Colombia lleva un trabuco a Dallas, ¿eh? ¿Ves la lista de los colombianos? Eso es bueno para el fútbol mexicano, claro. Impresionante. Sí. Pero es bueno eso. Sí, que sean buenos rivales, que sean rivales que te compliquen. Sí, buen equipo. Eso es bueno, Claro. eso es bueno para la selección mexicana, que está acostumbrada en los últimos años a jugar contra equipos menores en Estados Unidos. La mayoría, por lo menos 10, 12 jugadores no juegan en Colombia. Sí. Sí, James que hizo un gol el fin de semana, ¿no? Con el León, que perdió frente al Toluca. Sí, James, Luis Ríos. Tercer penalti que mete en el torneo. Sí, James, tercer penalti. exacto. Sobre los rivales que mencionas, Beto, yo sí reconocería de la actual administración de la selección que quien se encarga de conseguir rivales ha Sí, trabajado bien. lo ha hecho muy bien. Le pegamos muchas cosas a la selección. También hay que hablar de las buenas. Y ahí, desde que llegó el Vasco y les pidió rivales importantes, Colombia, Ecuador, cumplido, Uruguay, Paraguay. va a ser Portugal en el Azteca, Hay una baja importante Argentina. en Colombia, no está Camilo Vargas. Esa es una mala señal ya. Estar en un equipo tan malo como el Atlas sí trae sus consecuencias. Afecta, sí afecta, Héctor. Trae sus yo consecuencias. Bueno, también- pero tiene portero. Y al revés, el de Acevedo, ¿no? Que tiene una oportunidad de estar en un equipo muy malo Ándale, también. ese también era una ¿Sabes? buena. Ese está jugando Esa muy era bien. una buena está, respuesta pero de que se lo tenía está que ganando. demostrar Está subiendo, para está bajar a subiendo. Memo de ese tercer portero. ¿qué? Claro, porque si Moreno de Pachuca sigue así entre sí y no, y el tal anda también así medio mal, pues Acevedo está en un gran nivel ahorita. Yo quería anotar dos cosas, Beto. Una es que creo que es una buena oportunidad también ante una convocatoria con tantas lesiones, ¿no? El caso de Piojo, que tiene el esguince, el caso de Raúl, el caso de Edson, de también ver el Vasco estos nombres, estas opciones B, para ver cómo trabaja también ante selecciones que son importantes y que muestran buen nivel, ¿no? Como el caso de Colombia. Y solamente para cerrar, porque me quedó ahí el tema de Gil Mora, de no lesionarse, yo diría, si le sumamos eso, Beto, que no juegue el Mundial Sub-17, ¿no? No lo va a Porque jugar. No lo va a jugar. estaría jugando Lo que- 3 mundiales. sí, en 9 meses, en un lapso de 9 meses. Sí. La información que se está Ya le dando a conocer el notificaron día a de él hoy que no lo va a jugar. es que no va a jugar el Mundial Sub-17. Que a mí me gustaría que le hubieran preguntado, ¿lo quieres jugar? Claro. Él tenía que haber dicho sí. Ya le avisaron que no va a jugar, pero y él no querrá. Imagínate poder está presumir mejor. que en tu carrera. Ok, Histórico. puede ser que sí. Pero tú, la satisfacción es decir, jugué el Mundial Sub-17, jugué el Mundial Sub-20, jugué el Mundial ¿Y si Mayor. se rompe? Y todo en menos de un año. ¿Y si se rompe con Tijuana en un partido? O sea, Sí, es factible. Puede pasar. Ya salió de cambio por una ahí como fatiga muscular, ¿eh? Sí. Oye, para salir de duda, el Mundial, tratábamos de recordar con José Ramón si se había jugado en Valparaíso, el de Chile 62, y no. No. Fue en Arica, Rancagua, Santiago de Chile y Viña del Mar. Viña del Mar, sí. En esas 4 En ciudades. Santiago de Chile jugó la selección chilena. Exactamente, exactamente. De Lionel Tenía un Sánchez. equipazo. De Lionel Sí. Sánchez. Leonel Sánchez. Sí. Además ellos venían de un gran terremoto, acuérdate. Ellos venían de dice, porque nada tenemos. Porque no tenemos nada, lo haremos todo. Sí. Era su título. Sí. Porque no tenemos nada, lo Qué haremos buena todo. frase. Todo buena Qué buen frase. eslogan. Claro, venían de un terremoto, 62. entonces construyeron todo para Claro. el Mundial, creían que se iba a interrumpir ese Mundial, que no se iba a jugar, se jugó en Chile y muy Lo bien. dirigió Nacho Treyes, ¿correcto? Con la selección Nacho mexicana. Treyes estaba con la selección. Nuestro bien recordado y querido amigo. Y la base de la Ignacio selección eran Treyes. las Chivas campeonísimas. Las La Chivas. base de la selección nacional. Sí, claro. Vamos a ir a una pausa. José Ramón, muchas gracias por haber estado aquí. Ustedes, gracias. Que te vaya bien. Buenas tardes. Ganó España 1-0, ¿eh? 1-0 ganó España. Au, Y caray. vamos a ver si gana México más tarde.